sendeno le gak apa-apa. Sendeno ini cekak capek. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Mbak Pak Official. Jangan lupa buat kalian yang baru bergabung, silakan pencet tombol subscribe, like, share, dan juga komen. Tonton video aku sampai habis, jangan di skip, jangan dicepetin ya videonya. Tonton video aku sampai habis. Oke teman-teman, jadi di sini daily vlog ibu rumah tangga yang sangat riwah sekali karena ini tuh anakku lagi sakit guys. Jadi anakku lagi pilek, batuk, panas. Jadi kalau dia batuk, pilek sama panas itu, kalau batuk itu nafasnya itu jadi cepet banget, nggak kayak biasanya gitu. Jadi aku tuh takut gitu ya. Jadi akhirnya aku periksain lah anakku ini tadi. Jadi sekalian periksa gitu ya. Aku mau nyapa buat teman-teman yang ada di rumah. Halo teman-teman, apa kabar buat kalian semua yang ada di rumah? Semoga kabar kalian selalu sehat dan baik-baik aja dimanapun kalian berada ya. Jangan pernah bosen ya teman-teman ya, lihat daily vlog ibu rumah tangga ini yang mungkin selalu monoton, mungkin yang selalu itu-itu aja. Karena ya bagaimana lagi ya, karena inilah the real aktivitas aku gitu ya. Jadi di sini anak aku lagi sakit dan dia itu lagi minta dibuatin donat gitu ya. Jadi di sini aku mau bikin donat gitu, walaupun capek nguleni ya teman-teman. Tapi mau gimana lagi, si Raka ini minta bikinin donat, katanya pengen makan donat gitu. Terus akhirnya aku buatin donat. Di sini aku bulet-buletin. Aku nanti akan mencantumkan resep donatnya ya teman-teman. Resep donatnya itu tepung terigu, terus ada telur, margarin, terus saus instan kayak ragi gitu yang kering raginya ya. Jangan diaktifkan dulu, jadi raginya yang kering. Terus habis itu susu cair sama air sedikit gue ya. Tapi aku nggak pakai air, cuma pakai susu cair. Dan ini hasilnya aku mau goreng dulu karena si Raka minta bantuin ya teman-teman. Jadi si Raka ini minta bantuin kayak ikutan goreng donatnya gitu. Jadi dia cuci tangan dulu karena aku udah cuci tangan ya di sini ya. Jadi di sini aku mau goreng donatnya dulu. Ikutin terus ya. Jadi teman-teman, ceritanya dulu tuh Raka pas masih balita ya, sekitar umur 1 tahun lebih gitu ya. Lupa sih aku umur berapa, pokoknya masih kecil. Dia tuh sakit kayak batuk gitu loh. Terus di paru-parunya tuh dia kalau nafas itu suaranya tuh kayak orang ngorok gitu, kayak nggrek kayak gitu, kayak orang ngorok gitu. Terus akhirnya kata bidannya tuh bilang kalau Raka ini punya sakit bronkitis gitu ya. Jadi sebenarnya sih keturunan dari aku ya, karena aku dulu bayinya aku dulu tuh. Jadi kata ibu aku pas aku dulu masih bayi itu aku kena sakit paru-paru basah gitu ya. Nggak tahu kenapa, pokoknya aku kena sakit paru-paru basah. Di situ tuh ibu aku bingung banget. Jadi akhirnya sampai dikasih uang belanja ayahku tuh sampai nggak pernah pegang karena buat berobatin pas aku bayi dulu gitu ya. Jadi di sini si Raka katanya sih ya kayak keturunan dari aku gitu. Jadi dia sakit bronkitis. Itu tuh kayaknya kata bidannya tuh kena air ketuban gitu ya, kayak kemasukan air ketuban gitu. Nanti itu bisa kambuh sewaktu-waktu gitu. Jadi harus dijaga gitu, dijaga kesehatan, pola makan dan lain-lainnya gitu. Selama ini sih nggak pernah kayak gitu, nggak pernah kambuh. Dan aku pun juga lupa kalau dulu pernah dibilangin seperti itu sama bidannya Raka gitu, kalau Raka ini ada riwayat sakit bronkitis gitu ya. Jadi aku tuh lupa gitu guys. Jadi pas sakit kemarin itu tiba-tiba kayak gitu, nafasnya itu
nafasnya itu tadi tuh cepet banget, kayak nafas mulai dari dada sampai perut itu kayak cepet gitu, kayak kembang kempis gitu ya. Di dada sama perutnya tuh cepet banget nafasnya, nggak ada jedanya. Biasanya kan kita kalau normal nafasnya kayak terus berapa detik lagi kita hembuskan lagi, itu enggak, langsung kayak hirup embus gitu aja. Aku tuh takut gitu, kenapa ini anak. Akhirnya aku uap di puskesmas, di UGD gitu ya, walaupun pelayanannya tuh nggak sangat mengecewakan, karena waktu aku kayak mau di situ tuh perawatnya tuh nggak ada yang mau bangun gitu, jadi aku nunggunya lama sekali ya, dan akhirnya tuh bisa gitu. Dan di sini kita mau makan donat dulu. Pas makan ya teman-teman, pas mau makan ternyata ada kakak aku yang dari Bojonegoro datang bertamu, jadi video kita makannya tuh cuma sebentar aja. Ini cuma sebentar aja ya teman-teman videonya. Oh iya guys, jadi pas aku uapin Raka di UGD tuh gratis ya, karena pakai BPJS gitu. Aku tuh nggak tahu lagi kalau nggak ada BPJS. Oke, thank you for watching.